Гьюрметли охувчулар, «Ёлдаш» газетни янгы 47-нчи номери чыкъды. Газетни биринчи бети 27-нчи ноябрда оьтгерилген Аналаны гюнюне багъышлагъан. Мунда Магьаммат Атабаевни, Казим Казимовну ва Абдулкерим Залимхановну дюньяда инг де аявлу адамларына багъышлангъан шыкълар бериле. Газетни «Янгылыкълар» деген экинчи бетинде артдагъы жумада болгъан тюрлю-тюрлю малуматлар берилген. Шоланы арасында Сергей Меликов юрютген эки тюрлю жыйын бар. Шоланы бирисинде етишип гелеген къышгъа гьазирлик ва армиягъа чакъырывну вакътисинде гьалын айта туруп, Дагъыстанны башчысы «Армиядан баш къачырагъанлар болмасын» деген гиччирек макъала да берилген. Шолай да шунда Украина булан байлавлу выставканы ва «Аскер къуллукъгъа гьюрмет арта» деген макъалалар да бар. «Жамият» деген бетибиз Бабаюрт районгъа багъышлангъан. Шону онгаргъан Герейхан Гьажиев Бабаюртдан аскерге чакъырылгъанланы гьакъында, хас дав чарада ортакъчылыкъ этип гелген Азнавур Гьажиевни гьакъында, яраланып къайтгъан мужукъай-юртлу Салим Курахмаевни ва шолар булан болгъан эсделик ёлугъувланы гьакъында айтыла. «Юрт хозяйствону» дёртюнчю бетде гьали-гьалилерде Дербентде оьтгерилген юзюм оьсдюрювчюлени ва чагъыр гьазирлевчюлени регион форумуну гьакъында языла. Шолай да мунда «Гьаракатгъа берекет» деп бизин Къаягент бойдагъы хас мухбирибиз Магьамматрасул Ибрагьимовну макъаласы да бар. «Политика» деген бёлюкде Набиулла Магьаммадовну «Россиягъа этилеген къаршылыкъ огъар къуват гелтире» деген макъаласында бу сагьатгъы вакътиде бизин уьлкени айланасында болуп турагъан гьалланы гьакъында айтыла. Шолай да шунда Патимат Бекееваны интернет къураллар генг кюйде къолланагъанны ва шолардан яш ёрюмлени сакълама герекни гьакъындагъы гёгерек столдан гиччи макъала да ерлешген. «Яшав» деген Баху Гьайбуллаева гьазирлеген бет Аналаны гюнюне багъышлангъан. Шунда «Бешикни чайкъайгъан къоллар», «Ана гёнгю балада, бала гёнгю», «Аналаны кюлкюсю сёнмесин» деген макъалалар бар. «Сыйлы гьаракат сёнмес» бу макъаласында газетни мухбири Абдулла Залимханов дав йылларда Буйнакск район комитетни секретары тёбенкъазанышлы Умрагьмат Гьажиеваны гьакъында лакъыр эте. 22-нчи ва 23-нчю ноябрде Абсупиян Акаевни 150 йыллыгъына башлангъан чаралар оьтгерилди. Шоланы бириси «Абсупиян Акаевни инсанлыкъ варислиги» деген аты да булан Илму академияны тилни, адабиятны ва инче саният институтунда оьтгерилген конференцияны гьакъында лакъыр этиле. Шолай да «Уллу алимни ата юртунда абурлай» деген макъалада Тёбен Къазанышда кёп адам жыйылып, уллу алимибиз, ярыкъландырывчубуз Абсупиян Акаевни 150 йыллыкъ юбилейине багъышлангъан чарада толу кюйде язылгъан. «Эсделикни ва дослукъну кёпюрю: тарих» деген бу бетде дюньяда биринчи болуп араб язывлу печать машинканы къургъан Аскар Алиевич Шейхалини гьакъында лакъыр эте. Шону иш ва яшав гьалы гьали-гьалилерде Татарстандан гелген Зульфия Нафикова булан лакъырлашыв газетни 10-нчу бетинде берилген. «Жамият ва низам» деген Алав Алиев гьазирлеген бет де къужурлу болгъан. Мунда охувчулар «Ватанына къайтажакъгъа умут бар, шолай къутулгъаны да яхшы», «Алапасын алып тургъан», «Ата-анасы тергевсюз къойгъан, нас сувдан агъулангъан», шолай ва башгъа тюрлю макъалалар ерлешген. «Жамият» деген бетде Набиулла Магьаммадов «Профсоюзлар алдагъы агьамиятын сакълап бажарамы» деген макъала булан янаша «Касбучулар билимлерин сынады ва яшавунда оьз ёлун тапгъан» деген макъалалар да бар. «Адабият» деген бетде Россияны Язывчуларыны союзуну члени, шаир Зулейха Атагишиеваны «Эгизлени къысматы» деген поэмасы берилген. Толу кюйде шо поэманы газетни сайтында охумагъа боласыз. «Дин ва яшав» деген Насрулла Байболат гьазирлеген бетде кёп охумагъа тюшеген суралар, Мугьаммат пайхаммарны аврувланы багъыву, ишракъ намаз, гьадислер, «Билмек пайдалы», «Ислам дюньядан» деген малуматлар булан декабрь айны биринчи яртысына намаз къылывну рузнамасы да салынгъан. «Энемжая» деген бет де аслу гьалда Аналаны гюнюне багъышлангъан. Мунда яшлагъа къужурлу шиърулар, оюнлар, тапшурмалар берилген. Газетни ахырынчы бетинде гьали-гьалилерде Луганскдан гелген яшлар Къоркъмаскъалада къонакълыкъ болгъаны гьакъында бизин мухбирибиз Жават Заккаев хабарлай. Шолай да шу бетде спортну гьакъындагъы малуматлар да бар. Гьюрметли охувчулар, «Ёлдаш» газет сизин учун ва сизин гьакъыгъызда яза. Охугъуз ва пайдасын гёрюгюз. Газетге язылмагъа да унутмагъыз. Газетге уьч тюрлю кюйде язылмагъа бола: почтаны бёлюклеринден, дагпечатны киоскларындан ва охувчулар редакциягъа гелип алагъан кюйде.